A hyn sy'n lladd ar uned rhywun yw, mae rhywun yn yr ysgolion Cymraeg yn clywed plant yn y sector Gymraeg nag yn nhw'n gwybod, nag yn clywed, nag yn codi dim oll o'r dyfodiaeth. Ac ironi pethau yw bod, nes I ddysgu yn y sector Saesneg, ond mae'r plant yn y sector yna, maen nhw'n cael mwy o gyfle I ddysgu acen a tyfodiaeth a'r beth hwnna o'r iaith gynhenid, nag yw plant yn y sector Gymraeg, achos mae'r heini'n cael y llawn o Sir a Sir ac yn, os gael I ddweud, yn wath na'r un o'r gogledd. A mae yna bobl sy'n dod lawr a maen nhw'n gwneud dim byd I gyfeddawdi, fel petai nhw'n ymwybodol bod e'n haws I gynnau tân ar hen aelwyd na ceisio cynnau tân o'r newydd. A mae yna blant wedyn o'r ysgolion sector Cymraeg, maen nhw'n dod allan, a nec yn nhw'n wylian Gymraeg fel yna, nec yn nhw dim. Ond mae'n gweud, chymod, yr rhwans a'r efos a'r fath o gynnoi a'r dwi... A mae rhywun yn meddwl, wel, pa fodd y cwympodd y cedyn, ac y difethwyd geiriau trafod. A mae hwnna'n jyst ofnadwy, ynddo fe?